Чӑваш Республикин Общество палати йӗркеленнӗренпе 10 ҫул ҫитрӗ. Вӑл пуҫарнипе тӗрлӗрен ҫивӗч ыйтусемпе тӗлпулусем, ҫавра сӗтелсем, форумсемпе халӑх итлевӗсем иртеҫҫӗ. Черетлӗ канашлӑва суйлав тапхӑрӗнче сӑнавпа тӗрӗслев йӗркелессине халалларӗҫ. Сасӑлав вӑхӑтӗнче сӑнав йӗркелесси, суйлава уҫҫӑн, саккунпа килӗшӳллӗн тата кӑлтӑксемсӗр ирттерес ыйтӑва халӑх тӗрӗслевӗн мелӗсене халалланӑ черетлӗ форумра тишкерчӗҫ. Ун вӑхӑтӗнче Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ ҫумӗнчи ҫын прависене аталантарассипе ӗҫлекен канаш пайташӗ Александр Брод суйлав вӑхӑтӗнче ытти регионсен опычӗпе паллаштарчӗ. Чӑваш Енре суйлавӑн общество штабӗ аван ӗҫленине палӑртрӗ. Ҫынсем патне тӗрӗс информаци ҫитермешкӗн эксперт комиссийӗ йӗркелеме сӗнчӗ. Ман шутпа, ҫак форум пӗлтерӗшӗ питӗ пысӑк, мӗншӗн тесен эпир кӑҫалхи суйлава хатӗрленес ӗҫе унчченех пуҫланӑ. Эп хам енчен ятарлӑ указ алӑ пуснӑ ӗнтӗ. Ҫак указ тӑрӑх пирӗн Чӑваш Республикинчи влаҫ органӗсем тата муниципалитет влаҫ органӗсем пӗтӗмӗшле ҫак ӗҫе йӗркелесе пырӗҫ. Мӗншӗн тесен пирӗн ҫак суйлав ӗҫӗсене пӗтӗм енӗпе тивӗҫтерсе пырас ӗҫе пӗринчен пӗтӗмӗшле хатӗрлемелле, тепринчен ҫак ӗҫе, паллах, хӑрушсӑрлӑх пултӑр тесе пурнӑҫа кӗртсе пымалла. Халӑх сӑнавӗн штабӗ Чӑваш Енри Общество палатин никӗсӗ ҫинче йӗркеленнӗ. Суйлав вӑхӑтӗнче сӑнава анлӑрах, сасӑлава уҫҫӑн, кӑлтӑксемсӗр ирттерме май парӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.